Die waren 32. Respekt. Oh, das is nochmal Eisen. Eisen war noch irgendwo tief, oder? 32 Obsidian. Pass auf, da rum. Oder noch mehr, schön. Ein Obsidian-Wunder. Und bin schon fertig? Nein. Ja, wo geht durch? So, da geht dann in den nächsten Abschnitt. Und selbstverständlich gibt's da Kohle, schön. Was soll's da sonst geben? Magnetite, was ist da rum? Hey Baby, da drunten im Keller. Bock auf Gefummel? Monster? Wo ist das Monster? Oder eine Sau? Geht doch. Der geht nimmer. Oh, Freunde. Jetzt wird's so grätlich hier unten. Eine kleine Höhlenrauferei. Alter, die wilde Sau. Die, der schluckt mich. Und Schwein, da bin ich wieder. Oh, Freunde, die bringen mich um. Verseicht hat er mich schon. Der will auch noch was. Pass auf, Leder brauch ich. Wobei, die Hoste braucht ich, oder? Den brauchen wir. Und die brauch ich. Die meine ich wollte irgendwo haben, oder? Bei der Bombe kann das sein? Die haben eine Piercing-Bombe. Der fix. Do sumich eefach mol wossen, du. Et kriegt aa noch Weizen. Für die ganzen Monster. Ja, was hast denn do? Wurmwurz. Warum hot der noch was? Und, Chefin? Noch mehr do? Nein. So, da gibt's grad jede Menge Kohle und Obsidian. Chefin, wie schaut's aus? Treffe mag's nix. Und eine Belohnung hab ich aa net gekriegt. Sehr fix. Mein Krempel. Den reim ich noch ab. Bevor ich ihn nimmer find. Also, dann sag ich da, da haben wir gut Kasse gemacht. Ja, man, ich kann mich nicht beklagen. Obsidian, über 400. Aber Teer. Ja, pass auf, ich lauf noch mal durch. Ich glaub, man müsste noch ein bisschen nach unten, oder? In den nächsten Layer. Das ist aber der Soundtrack, der passt ja perfekt da unten. Dort ein Schlamm. Also Mona, jetzt wird ein bisschen lästig da unten. Und Eisen, ja, das ja. Mold. Freunde, Eisen hab ich. Ein Trüffel. Ja, ich hab bei Metal was. Die Viere doch. Bin grad um Schild nachgelegt. Ja. Wo ist denn mein Crystal Shard? Weil auf den Mold kratzt nicht außer. Wenn du schon Massen kriegst. Den baust du ab. Mineralwasser, jawohl. Das heilige Wasser, seht ihr, das heilt die. So, sag mal, wo ist der Lumpi? Alter, nur Wasser passt, oder? Brauch ich viere. Jetzt kommt er sofort ins Flüssigkeitenlager. Dann hast du das griffbereit. Die olle Krabbe. Futtis. Aber siehst du Tier? Ich seh keinen. 24, Respekt. Wollt ich grad e Blatt dafür. Pass auf. Die Münzen, du, hau die weg. Eisen brauch ich. Aber dann sag ich dir, wenn ich das Eisen hab, dann hau ich ab. Wenn ich's mal hab. Wenn ich noch e bissel rumgrab, dann find ich bestimmt noch was. Hey, das is nix. Mehr Eisen. Jawohl. Also, Burm, heit hab ich Glückstag. Der braucht dafür 2 Minuten. Geht noch. Ja, Bruder, da war noch. Also, und so wieder. Da rot reinschmeißen wir Damischer. Weil ich hab getrunken, gell, nicht vergessen. Da bleibt der Karottenfisch rum. Oh, Scheiße. Hey, bleib nicht hinter rum. Aber das lass ich net liegen. Eisen hab ich jetzt. 84. Und da krieg ich auch noch was. Da bin ich gut auf 100 Eisen. Pass auf, ich befind mich ganz in der Nähe von der Farm, gell? Kann ich den Teleporter setzen? Eher nicht, oder? Da wird ab in die Slabs sein. Ja, gut. So, da war ich jetzt. Da hinten was. Wo ist er? Lumpe! Der falsche 50er. Camping findt sich irgendwo da oben, oder? Hier. Runter noch. In der Schlucht. Da is immer die Axt da unten. Hau die Schnitzel weg. Oh, da hinten krieg ich noch eine Kiste, schön. Also durch und durch eine Glückshöhle, gell? Datachip. Da kriegt man einen, schön. Respekt. Die Katapulten. Alter, wer hat's? Und die dort droben? Haben se. Was vergessen? Nein. Den da drunten lass ich erst mal, gell? Da mein ich, komm ich nie raus. Okay, Leute. Zurück ins Lager. Hey, dann, mir sagen, das nächste Mal, wenn wir dann einen Weg basteln. Ums Haus herum. Damit es ein bisschen schöner wird. Pass auf, bevor wir Pause machen. Abladen. Bin doch rundvoll. Der arktische Stone. Der tierische Mist. Corrupted Dust. Im Grunde kriegt er von den Viecher. Da tut er da rein. Lumit, fertig. Und das Obsidian, oh Gott, das dauert ewig, schön. Über 400. Da grillt er wie ein Dammischer. Wobei, es geht ja. Wir haben ja vier Öfen. Wie lang dauert das? 10 Minuten. Ja gut, bis zum nächsten Mal is fertig. Und die Platten kommen auch weiter. So, passt das? Passt, oder? Mein Lumit. Gib du eine. Das is mein Mold. Punch ich gleich da rein. Aber Freunde, ich würd sagen, jetzt machen wir eine Pause. Wir haben uns verdient, oder? Nach fast 3 Stunden Plagerei. Und einen Teleporter hab ich noch nicht gebaut. Drauf geschissen. I can make a Diamond Armor. Wer sagt jetzt? Die blöde Kuh da unten? Mir wurscht. Kevin, ich mache Pause. Aber mein Wasser. Mineralwasser, da einer. Und, lauft des? Lauft schon, net das. Mein Lager is schon voll. Und du bist tot. Das heißt, wenn ich wieder eine Flüssigkeit find, dann will ich die fast ausbauen. Zwangsweise. Ja gut, sehn mer schon. Aber bumm, es gibt ein Päuschen. Und zwar wieder mal da hinten im Brotzeitraum. Und dann würd ich sagen, beim nächsten Mal werden wir dann den Weg ausbauen. Bis dann und servus.